Ok, hnub no yog Mother's Day, wb tus ntxhais coj nws niam tuaj noj mov, kuv tuaj thiab peb tab tom order tau tais no na, tais no loj heev na, tais no mas yog 45 50 duas na, muaj seafood, muaj cov uas kim tshaj plaws na. Yog ib lub laj ham nyob rau ntawm nroog Minneapolis ntawm no thiab tsis deb ntawm tsev. Hnub no peb tuaj noj, muab thaij rau nej saib. Nej cov nyob Nplog teb ces kab cov qaub ncaug nrog na, tsis tau noj. Hnub yog tau los no mam coj nej mus noj kom nej qaub ncaug thiaj li tsis nrog nrog na. Ok, ntxim qab kawg kiag thiab, qaub ncaug nrog qab tuam, muaj pias deg, muaj tsw, muaj tus crab loj loj no, no tus tsw no, ntxim qab kawg pias deg. Haib kawg, kuv thaij no tas, muaj nqaij thiab. Qab tag tag. Ntxim qab kawg kiag. No yog lub lab noj mov Thaib. Kuj loj kawg thiab, txawm no hnub no yog Mother's Day, lub 5 hlis ntuj tim 11, 12, tus nyuam qhuav pib tuaj xwb. Peb yog thawj thawj pab nkag rau hauv no, hnub no na. Thaij li no rau nej saib, thiaj li tau noj mov. Thaij noj mov, peb noj mov tas ces peb yuav rov qab mus noj tauj xwb na. Hnub no mas noj li noj, noj li noj xwb hnub no. Noj ib pluag no tas ces ho mus noj tauj na. Noj lwm qhov ces mam li thaij rau nej saib, tsam ko kuv mus zaum nrad thiab no, kuv zaum nrad kuv saib ncaws mas pem. Thaij zoo. Kuv thiaj thaij. Zoo neb zaum pem na. Tib no mas pauv chaw, kuv ho tuaj nram sab nram no. Sab nram no, kuv zaum sab nram no ces tib no ces tib no ces kuv ho saib li ncaws npas saum no. Qab tas tas. Tso koj lub foos mas. Thaij kom siab no thiaj li nim no yuag me ntsis ob niag rog rog li. Tso. Saib koj puas tuav lub tais thaij tes. Thaij rau nej saib ib lwm no xwb na. Dhau no ces peb yuav muab xyuas na. Thaij no ib lwm rau nej saib xwb. Hauv no lawv muaj tshaib ncaws npas tshaib npau npau tib si thiab, tuaj nyob hauv no noj maj mam noj. Ces nej cov tuaj txawm lav tuaj txog hauv no mam coj nej tuaj noj na. Hauv peb no muaj ntau tsav ntau yam zoo na. Thaij li no rau nej xwb na. Ces tib no ces peb yuav muab cov nyuag nqaij no ntim hauv plab tso, mam coj mus tsev na. Qab kawg kiag na. Kuv twb muab ob peb dag xyuas lawm. Qhia li no rau nej paub xwb, mam li sib ntsib dua cov phooj ywg. didn't have really idea. This is the first time here. So. Oh, okay.